Pula na sin tibrasa sungna hamzak tona sin sengkrak da parang bele hambai ini je ang jagai saman karon kom hai sini bosango bidan soba chongmari tongo bu tongo abon tang kisa kok sanam songo ta ni mala sini to tabo onek nasigi nake onek tolak lujak onek iring por ing lajak an bagnya sin bugora kasa lama natipi tega gar tertipalen ne sungabona sung je busang bidan soba chongmari wo sini tibramoto sung gerakhe sini sengkrang ni phanbai sini je tibrasa to pa hamjongbai sungbono phas khai rahun nangai abon sin jati rongno ang konyamo sungo sungyang no wan suke o sung kasa wan sok lasinai sung bahike sini fisaro sini besabutui ani suktuk ni bisingo sung bahike telang thangmano sung judi om haike nasigi thanga sin fisar tini khanan kamajang bisingo tini sini lango kasa pasa bage sabo sini buagara sin buagara krika sung takon kamajak eban sin borok baksa guma borok siako onyobai gelejak raku saluke buyone guri tongbai sungapun ya kere sung sin buagara no nasige nta kran chong mariwo sung bur lanyai tangwe sung je joto je candidate pasanai ang borno joton konyamo sungo sung candidate no ni mukhangna sewo sung buagara no nasige sung bur laina ni ani hinyawo sung jotono thamsaka tonglanyai ragai tonglanyai abono nomte ke sanung sungo rogi onek khatong thogo je sini candidate je 42 ta sit sungba samani koron bele ang hamaya koro nor je om haike samung khanyo tini buagra gonong samungna hamjagai tini om sekeno no candidate chongai rekha bele tong thokobor abono sung 42 ta nar damano sung chesta khanyai sung wan choglanyai abon sung jotono kragandi sung ba rak sung ekni eke sung ragi meya nongni hamjamung nongni de tong thomung sung tongri tong nanya thaklamu jesini onya haste habongo samung khai tongui nerok norbo buagra toledi Facebook live to saklai rekha nor 14 tarik ni sikang sobadi nei abono ang pesana musung jesini haste habongo jagir khai tongui nei samung khai tongui nai nono ani khawai kubai koyo nor 14 tarik ni sikang phadi buagra so one last fight tinai so phajno jidirna nangan nong sapur nang nong hamjong